Бэхэфиргэ сахасрэ информационный бирюлетин сагалыр маңнай сүрүн сонтон билсин. Жукускай алдырбастыах тухайытынан паром буха колын алтынне сүрбе хэттис күнигер гэрэджэга. Таттаттан гуманитарны көмөне илжайын набыт бөлөх Приморья баянны частыргар бир дойдулахтырын көрүстэ. Маятағы Эдер көрәчі театры бұсылыр ұстата үгіз көліне үтчеті. Культураге тегір өретін кінаттата. Жукускай лірбестеақ тұхайытынан паром күн жыл тұрғыттан көрін бұға қолуен алтыне сүрбе хеттіс күнігі дереге жыға. Білген толарынан көрін 12 паром үлелер, манытағынан кин қораттан ұңғыр берек кәденіне Кангала сотту алдан үріскәмен алдан кәскел қайсықатынан салғын албоқтауқ судыналары жону тораталар. Жукускайттан 202, сонны 200-300 микрорайонтан хиустар қаласы қоғып, күн айы хасырды хеттеттен кеғе сәтті часқа дереулелер. Республикаға оттық сезона сағаланан бары олырыр, оны социальный объекттер кыстыққа 100 бірген бәлімдер. Бұтуғынан бұравытылыспа бастақы вице-премьера Дмитрий Садовников етіндерді. Муниципальный тәрелелер әтіне бастақы күнігердері бәлім болу паспорынлық тақтар, бұлырын сұрақтыр кемегер ұлбатақтыра. Бұл тихаттығына қаттылыны оқтақтен Дмитрий Садовников әтті. Опсай тұхынчы 106-14 қочуылны бәлімненне, 39 саңар тұхынчыттан тақса жияға, 2 тұхынчыттан ордық социальный әбиекке ғылас қолбынна. Маны тағынан оттық энергетический комплекс кәмегер тердилі өтәбелетінне, навигация кәмегер 530 тұхынчыттанны тіксерілеқтіға 100 бірігін толырылы бұд. Илдархан Анал байыны жайыға жатшылары өйір саңа меренілінна, ол күрді кенелер бұсылағы транспорт налогын төлебіріктен бұсқылан алыр. Бары көрін транспортға чәпчәтті тарғанар, оның налог органығар сайылығыны берелдері дәметтен Айса Николаев чәпчулады. Сокон күйігер кердіңі Анал байыны жайығы тұлақтыра тұта тұстақ налогтан бұсқылан алыр. Республика соконығыр сөптібігер барайек чуғастаға кемінге ил түмен көрудігер керега. Бұ чәпчәтінен олуыны сүрбет өрдіс күніттен сағалан мобилизациялымыттар, байыны хулуспана аспыттар, кіттағы жатшылар баға түнен қантарағынан бар бұттар тұхан алыр. Отын бұсты құмурға тататтан 6-12, атын байын қаматтарттан ұлыстан түріттеғ 30 кейі ұңырылан ғыджар. Бүкіндерге тататтан гуманитарны көміні үджайын набыт бөлөх Приморья байынны частыргар өреға ағар бір дөйділақтырын көрісті. Улус агаларын сүйбәтін салаячыта Гаврил Бырдылин итенне Чүркеяқ бағылыға Андрей Семенов, Егор Попов соппарда ғалтыни он ақсыз күнігер аян солын тұтан, Уссурийскай, Биробиджан, Хабаровскай, Владивосток қораттар 11 байынны частарыгар сырыттылар. Таатта жоны ыңырылан барбыту олаттарғанан барыта 2,5 миллион сол көбайы құмыйды. Білігінді бұ сүнінен үйле тоқтау бұд. Оттон бұ аяңға олаттар үйлектерінен 6710-тығынша суммалақ малы салы сылас таңағы маны сәрге жоннұрыттан сүрбе алта бағылқаны үлджен тұттардылар. Мақтал! Бітті жасқа қарата. Бітті кілі жас болан тоқ бар әтейлерін, ұйтыларын, тұрсыларын бартылы ұлылыбыт. Онтын ұлғиылары ден, антақ тұлға қалпыт, жегір кәттірі оғылары әтенген ұлчалдырығар, көмен ұлғылырығар, қыстыққа кереге бар қалғылар, тұртылғылырығар ден үріннен ұлғиылары ол. Бүгін сарсын Анал байына жайыға барары сылжыр олаттары баттаға тиен, бар жон алғығын үтіе санатын терді тейбіді бөлөх таатталары сирек көрсен ере құры кепсетті. Мандар ұс сүйбетінен олаттар бұт құттарын сүрдерін бөғір көтен, әтін түспіт мағынан анаан арчылатылар. Мұстрой шейді ғам. Бұған мұстрой дақ барбан әркелі. Үттіңнен Қуатартық бұны кімді көй бапылады. Олаттар бұтығар түрәбіт сиралғыға араңатшы болуын, әстебет әрәлбіт біге тирәк болуын. Жанна Бұрмистрова, Гаврил Бұрдылин, Сақа телевидениеті, Приморский край, Таатта. Қотығылу үліңі Федеральный университет көйеретер байынны кентерілін балағаны еттен ұстуджон олаттар бәлімнер байынны жылыға үкке ғылы ғуян, әдірджон үлін байынны оқырқ жастырғыр хомуру ағықтыра. Үрді көрің қағатығар байынны кен жарығар беге ұстар бәлік бұтсырытта. Подавняйся. Смирно. Давление на сиденье. Товарищ майор,
Ктана команда дургонох рапорт армия логун бир күдем. Ол рен формала олаттар, салаттар болбатақтар, үрдігі рақкығатын студиянырам. Анал баянны кейіне бастығы сырыйға 36 әдер кейіне сүймерден ұлбыттар. Бағылағы жан бастан баянны комиссария тұргутудын ағын чеген дұровия лақтыра бігерген бейді. Киннер годностера здоровья манна А категория лах полухтахтар, годны к военной службе, он на это Б категориях полухтахтар. Годны с незначительными ограничениями. Бойки, годность тах студеннар. Дальше, якісті гімяхпе поллагана, это киннер физическая подготовка ларын беревекке левит. Билигин военной тактика сәбленедәк күз анығы тәтеме өссе ағыры түйерде қысып. Химической, биологической, радиационной сәп-сәбіргел оңғылдар. Ондан қайдақ күміскенәрі военной джиалаға әрелебі жон өретелдер. Уапсайынан 2 сыл ұстата бастан қыраттан сағалаған баран улам дерінетен кенетен ихектері. Джингер Урут Саха Государственный университет гар баянный кафедра үлілен Саппаска сылджер офицердары білімнилерем. Онтын білеген бұспыт қаппыт олаттар сержан званиетін ылан Саппаска ағылықтырам. Отделенелері командылықтыра, әбітер старшай стрелоктар болалар. Дархан Афанасиев осколы сағаттан баянный болар бағылаға олин кейін арылларын күтті кейлерге санаммыт. На бот кемігі где-то 100 претендент бар еді. Олон тан тох отутал такие тох уже кусаны какие-то бипетен дель бьедевин. 100 километр бьеги юд бипет, 100 метров не он без подтягивания дека. Манна уолаттар неделяға бейбді кәлер болан уирақтыргер мейдеппеттер. Олды болар баянай ата баянай, бередек күйіс оқ, әркейлі тостуват өғылубет тұрук, уанна бүтерелергер кытанақ экзамен. Олы әрдеяқтик астықтарына Саппаска ағылдар, дойдыны көміскетчілер болуқтырам. Этерге дылы аны 2 сылынан өйдің сыналын, туттардың, хаптардың, букатын атын жон, тенге үктен хамықтырам. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Чекускай. Оттон мобилизованный дар, тенне багат нен комурга хаджарчан олоругар босхос и нелан лагра тарелега. Ильдар ханьяганан путевка, алтанган дарттан унағастырга дере хастах олоруга босхо берелдер. Сайбылынне мин документнеры мебетер әлбэх өнгенен орар порталның өберелдер. Күйінгі күйінгі саскі біремеға сосновый борцентрігар, оны сер устары сунтары луғын санторігар, сменалар арылықтыра. Сайынғы түгір сақа сиренлағырдара барул әлектіра. Басқа путевка туғынан правительство урағығар улары тейкілерілі біде. Ол күрдік 106 урағ, оғы сайынғы сынялаңын туғынан 10-10-10-10-10-10 үйірақ сайдыйтын көстарсыны программады. Баяғы тейтік күтін сүз сүрбәкке нөверінен әриен білсек қосып. Жукускай Корот Покровской дыр солун онус берестетигер осколы интернат тетим нехтик тутулар. Саңа таз жағамел төхтік саңара роғылдар оларын әрін білейіні сом соқтыра, саңа сколы сүй сүрбеместілі білеген хиджа үлі көстер бұйыр. Маңнайгы тәске остолы бой, кен конг спортивный сала, онна аныгы баруды банилах библиотека бар болуға. Екесе тәске кластар, кабинеттер оңғылуыттар, оттон осколаны сығыры тұтылуыт интернат корпуға үсмендеменнәк. Мантан 2 сетегер кыргыттыр олруқтыра үхүске олаттыр. Босколы интернат хударыстыва онна чағыны бизнес кыттыга сүлетінен оңғылан білінгеті ағын хуан алты біргені бүппіт оннақ сыннега селеген сетектәк. Бүгінергі музыкальны аппаратураны онтон датын тәрелері сөйкөктіра, саргы парталары олып постырғалан таңықтыра. Веретербдер условия білген ағасқылу кейдәні сөтіпсар, ол инне бұлырыны национальны проектінің это миллион кудук суммалах оборудования бупут именно логопедическое коррекционное и на нем то что лан бут оглан бут вот то что рыбли лирге белемнер вон от учека логопед что лан дах бут специальный вирахтах он антон юбеки калаханан блин оглан бутен набордан сюжет он тюет он вирдент.
Саханародный поэт, Огой Махтапталлах Руячета, Агадой Дулу Хритинкатыла Петр Таброков, бүгін түрәбді сүйіз бесілі. Юхай бүлі орғын хелегер тұхынчы тоғы сүйіз он хетті хыллаға көнсерін көрбіде, бүлі тәғі педучилищені Горька Атнан Литература Институтынығынан литература дүкі курыстарын бітірбіде. Ол кәнді школы учуталынан, директорынан бітірбіт институтығар Москваға старшы преподавателінан айыр семинар халай ачытынан үлелебіде. Бастықы қоғаны тұхынчы тоғы сүйіз отуд дүйет сыллаға бәчәттемеде. Оттон бұқуалар ұнияқтыра поэмада онна лық кепсәне тұхынчы тоғы сүйіз дүйерден алты хыллаққа оғы литературатының республикадағы конкурсығар екіз бірімен Үлі әйе дойды тұғар, түрәбі дойды бар қоғанырын бастықыл қомұрын үйіктара байыққа кең бігері білі қалбыда. Отын тұбыр оқап қазды қоғаны үрі болан тұрар. Майтағы Дмитрий Ходулов атынан Нұрот айымнетін жетін ихінен әдер көрі әтші театра 1909 анығы сылтын үлелер 2011 ғылаққа Нұротнай аты сөкпіті. Күн бүгін манна сүйіз сүрбі ағы соғы жарықтанар. Әдір көрәтші театргар күн бүгін маңнай гіттен 11-ес класқа дейрі сүйіз сүрбі ағы соғы жарықтанар. Манна олар актерске мастерстываға, сыйынаға сөпті өқтік саңарарға, тұттарға, қаптарға өренелілер. Спектакыллары тұруралар, гастроларға сылжалар. Театры Сахар Республикатын культуратын тұйгуна режиссер Александра Скрябина салайын үлелетер. Ата бұл чүспіт сүрін сығыладен үйінен ихер кәнчәрі бұл көлінені искусство керей гетігер ұғыю. Оға үйін тұлын, ұйылғатын, әтен қанын, жоңға сығынын, оға жоғырын сайынырый. Оннатын бары түнен сайдылақ болар, ғасетегі болар. Сүйіз үрбі аға соға ғаджар білеген мейқа құрыттар бұта, онна әбі ебін бір келе тұралылар. Оннатын бағалақ оға кәлбітін мен қандана қаста баппын, өрек әті көрсөбін. Майтағы дәр көрөтші театра бұсылар ұсталарғыр үгіз көліуіне ұтчаты култура керей кетегер өретен қынатта бұта. Оғылар сөбілен сылжалар сыллата келен сұруттаран жарықтан алылар. Бәй-бәйлерін кітары алтыған әлбәқ доғыттордан алылар. Мен бұл театральның кіржок қағы жүйтім үйіз сылым болла. Мен театральның аға сөбілейбін, манна мен әлбәқ оғылдар күтті білістім. Сәнетті күттамап бол бұтым. Икі сұлғағады мен аға манна кіржок қағы бұды. Кіржок барыны манна келер бітті. Атақ бұ кіржок, үші театральның скрустаға үйірдір. Культураға үйірдір, үшіғы үйірдір. Бір ділән әрағы бол баққа манна сұйлай клас қылағынан жарықтан алылар. Бұтюзға үс клас құрттар бұда, олада құлығыр. Бір класқа ғылай үрбебес оғы бар, бірге үрбағыз оғы бар, әтіне күрдік. Оннатын бағалақ өттілері ұжы маннат тұспа асынауны ғруппа күрдік болар. Өті қылағынан жарықтыр бұлақ репетициялар болақ бұтынығын бір әлбақта кәлелер болады. Әхіл Майытағы дәр көрөтші театры тәрелібіте сүрбі 5 сыллағы бүліуін бәлейді әрі сылдар. Манна бәлімнені намно сағаланан, арас тәрәхінлері үгіз спектакыллары тұруыран кен тәрәхінне әқтік бәлейтірге үлі барар. Гүлінара Мосова, мені қаңылас, Майя. Маның күніскі тағарының түмік түйбін, әтенге болың.